Salut mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans cette nouvelle séance avec une nouvelle leçon. Pour ceux qui sont nouveaux sur ma chaîne, n'hésitez pas de s'abonner. Comme ça, vous recevrez plus de vidéos. Si vous avez aimé mes vidéos, n'hésitez pas de me laisser un like. Merci. Aujourd'hui, nous avons une séance de l'écrit. C'est la 4e séance et la dernière dans cette séquence 1. Dont l'objectif est de produire le canevas des projets de classe. Et d'ailleurs, c'est l'objectif de notre séquence. Alors, هاد الدرس ديال اليوم هو آخر درس في الوحدة الأولى لا séquence 1 واللي الهدف منه هو أننا نصممو البنية أو التركيبة ديال لو ريسي أو لا القصة ديالنا ونحددو أهم النقاط في هاد القصة. Alors غادي نبداو بقراءة الموضوع اللي عندنا وغنحاولوا نشرحوا الكلمات الصعبة. ومن بعد غادي ننتقلوا للطريقة كيفاش غادي نخدموا هاد الموضوع. Alors je lis la consigne ou bien l'énoncé des projets. Donc produire un récit court et simple d'une sortie ou d'une excursion ou d'un voyage ou d'une aventure, etc. et y intégrer la description d'une personne, d'un lieu, d'un animal ou d'un objet. Alors نحاول نشرحوا la consigne. Produire un récit court et simple. Alors شنو هو المطلوب منك انك تكتب واحد القصة صغيرة court et simple يعني بسيطة علاش d'une sortie ou d'une excursion ou d'un voyage ou d'une aventure etc. Alors نقدر نكتب مثلا قصة على واحد الخرجة une sortie ou d'une excursion على واحد الرحلة أو النزهة ou d'un voyage أو لا على واحد السفر مشيتي ليه par exemple ou d'une aventure أو لا واحد المغامرة اللي درتيها etc. إلى آخره. تقدروا تقترحوا مواضيع أخرى bien sûr بحال هاد المواضيع اللي ذكرنا et intégrer la description وندخلوا في هاد النص هذا أو لا في هاد القصة ندخلوا فيها الوصف la description ديال من d'une personne ديال واحد الشخص d'un lieu ديال واحد المكان d'un animal حيوان ou bien d'un objet يعني شيء معين. La première des choses qu'on doit faire, on doit souligner les mots-clés dans cette consigne pour comprendre le sujet et ce qui est demandé de nous. Alors أول حاجة كنديروها ملي كيتعطينا شي موضوع هي كنسطرو على الكلمات المفتاحية هكا كنفهمو الموضوع وكنفهمو شنو هو المطلوب منا. Dans cette consigne, nous avons 3 mots-clés qui nous semblent très très intéressants et qui vont nous permettre de comprendre la consigne comme ils vont nous guider à élaborer le canevas de notre projet de classe. On peut souligner dans cette consigne le mot produire, le mot récit et le mot description. Alors حددنا 3 ديال الكلمات المفتاحية في النص. عندنا produire يعني ننتجو أو لا نكتبو récit اللي كيعني قصة واللي عنده علاقة بلا ناراسيون أو الحكي. عندنا la description اللي كنقصدو بها الوصف. On peut déjà comprendre ce qui est demandé de nous d'après ces 3 mots. Alors نقدروا نفهموا ديجا شنو هو المطلوب منا انطلاقا من هاد 3 ديال الكلمات المفتاحية اللي حددناها في النص. باختصار المطلوب مني هو نكتب واحد القصة اللي فيها la narration الحكي وفيها la description الوصف. Alors la narration plus la description. Alors avant de commencer l'élaboration de notre canevas de projet de classe, on va essayer de faire un petit rappel de ce que nous avons déjà vu à travers les 3 leçons précédentes que nous avons déjà fait. Alors, la première des choses, on a vu la structure d'un récit. On a dit que le récit se compose de 3 étapes. La première étape, c'est le début du récit. Puis nous avons les événements et enfin nous avons la fin du récit. Donc nous avons 3 étapes dans la structure d'un récit. Alors les temps de narration, nous avons déjà dit que donc on trouve dans le récit 2 temps fréquents. Donc nous avons le passé simple et l'imparfait. Sans oublier les indicateurs spatio-temporels, donc les indicateurs de temps et de lieu qui ont un rôle très très important dans le récit.
Alors, pour élaborer le Canva de notre projet, notre Canva sera divisé en deux parties, le récit et la description. Dans la partie des récits, on va préciser les éléments suivants, les personnages, le lieu, le temps et le résumé. Dans la partie de la description, on va préciser la personne à décrire, le lieu à décrire, l'animal et l'objet à décrire. Alors, قسمنا لو كانفا ديالنا لجوج ديال المراحل. المرحلة الأولى هي لو ريسي أو الحكي لا ناراسيون. هنا فين غادي نهضروا على 4 ديال لي زيليمون ولا 4 ديال المكونات. غنهضروا على الشخصيات اللي غادي المحتمل يكونوا عندنا في هاد القصة، لو ليو المكان، لو طون الزمن، اي لو ريزومي غادي نحاولوا نحددوا واحد الملخص صغير على لو ريسي ديالنا. بالنسبه للديسكريبسيون او الوصف الفقره الثانيه او المكون الثاني غادي يكون عندنا الشخصيه اللي غادي نوصفوها، لا بيرسون ا ديكرير، لو ليو ا ديكرير المكان اللي غادي نوصفوه، لانيمال اي لوبجي يعني حيوان او شيء غادي نوصفوه في هاد لو ريسي. هنا بالنسبه للمواضيع اللي تقدروا تخدموا عليها كاين بزاف ديال المواضيع، دونك انا اقترحت عليكم بعض منها. دونك تقدروا تكتبوا هاد القصه على ان سورتي، على خرجه مثلا، على شي نزهه او رحله قمت بها، او لا شي سفر، او بيان ان افونتور او لا مغامره، او لا واحد الذكرى ديال الطفوله، او لا زياره اكسيتيرا. دونك كاين بزاف ديال المواضيع. من بعد ما نحدد الموضوع اللي غادي نكتب عليه غادي ندوز للشخصيات. هنا غادي نشوف شكون اللي غادي يكون معايا من الشخصيات، واش لي زاليف دو ما كلاس باغ اكزومبل، لو بروفيسور، لو ديريكتور باغ اكزومبل، ou bien ma famille, mes amis, les voisins، يعني الأصدقاء ديالي أو العائلة ديالي أو الجيران اكسيتيرا. دونك كنحدد شكون هما الشخصيات اللي غادي يكونوا في هاد القصة. من بعد غنحدد الأماكن اللي شفتهم، مثلا إلا اختاريت لو فواياج أو السفر نقدر نهضر مثلا على لا بلاص جمال فنا، ou bien موسكي حسن دو، ou bien لو مون توبكال، لو مون غوروغو، أو نقدر نهضر على متحف ان موزي، ou bien لو جاردان زولوجيك دو غابا، دونك حديقة الحيوانات اللي كاينة في الرباط اكسيتيرا. دونك كاين بزاف ديال الأماكن اللي نقدر نهضر عليهم، خصوصا لي مونيمون هيستوريك. من بعد ما نحدد لو ليو او لي ليو، حيت نقدر نهضر على اكثر من مكان، غنحدد الزمن. نقدر نستعمل ان ماتان، ان جور، ليتي ديرنيي، الصيف اللي فات، لي فاكونس ديتي، دونك العطله الصيفيه، لو موا ديرنيي، نابورت. دونك نقدر نستعمل بزاف ديال لي زانديكاتور تومبوريل على حسب القصه ديالي او لا فين وصلت في التسلسل ديال الاحداث اللي عندي في القصه. من بعد غتحاولوا ديروا واحد لو ريزومي للقصه ديالكم او واحد الملخص صغير للقصه ديالكم. حنا اقترحنا بزاف ديال المواضيع، بزاف ديال الاماكن، نفس الشيء بالنسبه للزمن، لي بيرسوناج اوسي. دونك هنا مثلا الا كنت غادي نهضر une excursion avec les élèves de ma classe, mon professeur et le directeur du collège par exemple. Donc je vais choisir par exemple le lieu, le mont Gourougou, le temps peut-être un matin, et le résumé sera comme ça par exemple. Donc ça c'est juste un modèle, donc vous pouvez faire comme celui-là ou bien mieux que ça. Je peux dire un matin, les élèves de la classe X, donc vous allez préciser votre classe, décident de faire une excursion au mont Gourougou. Nous étions très heureux, mais un incident a eu lieu. Un élève tomba dans un trou où il y avait un serpent. دونك هنا تتكون مثال، ولكن تقدروا تختاروا الموضوع اللي بغيتو طبعا. مثلا هنا في هذه القصه عطيتكم لي بيرسوناج لي زيليف دو ما كلاس، التلاميذ ديال القسم ديالي مع لو بروفيسور الاستاذ اي لو ديريكتور المدير ديال المؤسسه. لو ليو من بين الاختيارات اللي اقترحت، دونك انا هضرت على لو مون غوروغو او لا غابه غوروغو، لو طون ان ماتان واحد الصباح. دونك لو ريزومي قلنا على شكل ملخص، واحد الصباح ان ماتان
انا والاصدقاء ديالي او انا والتلاميذ ديال القسم ديالي دونك قررنا اننا نمشيو نديرو واحد الرحله في غابه غورغو. دونك كنا فرحانين في هاد الرحله حتى وقع واحد الحدث. دونك واحد التلميذ من بين التلاميذ طاح في واحد الحفره اللي كان فيها واحد الثعبان. الوغ دابا ندوزو لا دوزيام بارتي اللي هي لا ديسكريبسيون او الوصف. دونك هنا غادي نشوفو لا بيرسون ا ديكرير. دونك هنا عندكم الاختيار تختاروا الشخصيه اللي غادي توصفوها في هذه القصه. دونك كنقترح عليكم بعض الاقتراحات فقط. نقدر مثلا نوصف التلميذ اللي طاح في الحفره l'élève qui est tombé dans le trou. Le lieu à décrire. Donc je peux décrire par exemple le mont Gourougou. L'animal. Donc je peux décrire le serpent. Je peux décrire par exemple les singes qui se trouvent dans Gourougou. Concernant les objets, vous pouvez parler des affaires que vous portez avec vous, d'une corde par exemple que vous pouvez utiliser pour aider votre camarade qui était tombé dans le trou, etc. Alors c'est tout pour cette vidéo. À la prochaine, Inch'Allah. J'espère que vous sera utile. N'oubliez pas de s'abonner à ma chaîne et de me laisser un like si vous avez aimé la vidéo.